Tahukah kamu bahwa ada sekitar 42 spesies burung cendrawasih yang sebagian besar ditemukan di Indonesia, Papua Nugini, dan Australia? Burung cendrawasih jantan terkenal memiliki bulu yang cerah dan tampilan indah untuk menarik perhatian betina. Tak heran burung ini dijuluki Birds of Paradise. Jantan memiliki warna-warna yang memukau dan ciri khas yang unik, sedangkan cendrawasih betina memiliki bulu yang lebih lembut untuk kamuflase. Burung betina cenderung memilih pasangan berdasarkan tampilan yang paling mengesankan. Jantan akan melakukan tarian dan memperlihatkan bulunya yang indah sebagai upaya agar sang betina tertarik untuk melakukan perkawinan. Burung ini menghadapi ancaman dari perusakan habitat dan penangkapan untuk perdagangan hewan peliharaan. Upaya konservasi dilakukan untuk melindungi habitat mereka dan meningkatkan kesadaran tentang pentingnya melestarikan burung-burung unik ini.